Чытаць маме, тату альбо сябру банальна. А як наконт чытання сабаку? Да вашай увагі нямецкая аўчарка па мянушцы Бёрны Джек Рассел Тэр'ер Джекі. На базе цэнтральнай бібліятэкі на працягу паўгода рэалізуецца праект «Каністэрапія Сачытайка». Як адзначаюць спецыялісты, падчас чытання чацвераногаму сябру дзіця расслабляецца. То собака не заставляет ребенка читать громче, быстрее читать, не давит. Просто собака является хорошим слушателем. В дальнейшем, после прочтения книги либо какого-то текста, ребенок может поощрить собаку. Может поощрить кормом либо поиграть с ней. Ну и разрешается, конечно, погладить ее. Вуліца Тэхнічная, школа падарожнікаў, клуб «Шахматы і шашкі». Дрэва пажаданняў, якое ў імгненні вока заквітнела дзіцячымі пажаданнямі. Тут кожны знайшоў занятак па душы. Тут внезапно вихрь завертел ее, закружил. И она оказалась в прошлом. На праспекце Тэатральным усім прысутным прапанавалі паслухаць гісторыю пра таямніцу старога сундука. А вось у дзіцячым літаратурным кафе маленькіх літаратуразнаўцаў чакала сустрэча з сучаснымі беларускімі пісьменнікамі. Так на літаратурную пляцоўку зазірнуў Павел Гушынец, аўтар шматлікіх дзіцячых аповедаў. Да яшчэ і не адзін, са сваім маленькім сааўтарам, дачкой Софьей. Софья приходит из школы, ну, раньше она из детского садика приходила, сейчас она из школы, приносит какую-то историю. Там, я сегодня, говорит, там, подралась с мальчиком. Почему ты подралась? Потому что он хулиган, он там обижал всех. И я вот пытаюсь каким-то образом обыгрывать какие-то ситуации, которые вот у ребенка возникают дома, там, в саду, в школе. И вот на основе этого делаю историю, сказкотерапия, будем говорить, такая вот получается. Ну, вот получается жизненная история про ребенка. Это поставщик истории. Вось так аднойчы маленькі пастаўшчык гісторыі натхніў тату на стварэнне чарговага твора, які ўвайшоў у зборнік «Тата раскажы гісторыю». Гэта расказ аб тым, як маленькая Соня выбірала сабе занятак. Танцы і гімнастыка аказаліся не для яе, а вось дзюдо ў самы раз. Я увидела, мальчики там в халатах, ну, борются. И они толкаются, их никто не ругает. Вот. И мне захотелось тоже потолкаться. Разам з тысячагоддзем горада сёлета чытаючы бульвар адзначае юбілей — 10 гадоў. Штогод свята праходзіць у межах святкавання Дня горада, а вось 2019 стаў выключэннем. Адбыліся невялікія змены. Целый год мы празднуем, по сути дела, День города – этот большой праздник. Поэтому мы решили разбить наш читающий бульвар на две части. Одна часть проходит сегодня и посвящена она детям, а вторая, не менее объемная, будет проходить на улице Советской в сентябре месяце, именно в дни празднования тысячелетия города Бреста. Анастасія Кудзіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».